Hula Tuhan madok maulia dari Tuhan jokap ko siala asin dari orang menanggung kilala kami saat Tuhan ugodon diiring-iring jalan dirang motivo dari Tuhan kedua belah pihak tiur ali ilang ko di kami boy kami pajupang dari bagai dalam doa maulia ate ma kesehatan itu oleh Tuhan dinaik ko hapehan dari Tuhan itu bagasi najalo pa masuk apa kemasari peon Jumolo pasok-pasok na kami ali Tuhan guloy na sa kanami asa daw ador na abad siya lang kanami ang kaya mali Tuhan matangga na ibanon gabi matangga si Tiruong malihami di masyarakat tarong mo di malijolong ang kaya manasida gabi matangga na dinggan gabi anak na hasya may dihanya ka na tuwa-tuwa na Jala gabe orang tua na denggan mali Tuhan dia kaya na kombinasida na nang si palumay hono muli nasida. Mauliate majiho oleh mga sahon anak ni Tuhan Yesus Kristus sa kalwa kami. Ibagasan warnya ma anak doto di berbagi.
gorni debata ama, dohot gorni na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni toti porbadia na tumong pangani dohot tanoon. Amin. Habiari majahupa hamu aliaka nabadiana, aidang hurangan aka namang kabiari ibana. Sude parana. Martang yang mahina. Ale Tuhan debata amanami na di banwa kijang hodo na mga turhon pardongan saripioni. Di ida hodo dongan namion na marsakap na marbagas jalan rodo na sida mangido pasu-pasung. Atong saya tatak manasida marhite-hite pakahorongim. Rajai manasida marhite-hite todi porbadia. Asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardongan saripion nasidai. Tangihon ma tangiang namion ala asi dohot holong ni roha. Amen. Hudul mahita saduhna. Tahan parpumata di bagasan salarion. Imanan yang majalo pasu-pasu pardongan saripion parbagason. Roberto Purba. Dohot Dos Maria Katarina Borusida Putar di bagasan tikion. Winat hamima sian Kolose tolu ayat 14 sumonoma tarsurat di sini. Alai digijang ni saluhunai ima hahulongan ni rohai. Ai ido rahud-rahud ni nasa harit mason. Alai digijang ni saluhunai ima hahulongan ni rohai. Ai ido rahud-rahud ni nasa harit pason. Ima sahakna. Ada orang sosahat tu jamita husukum majoho. Roberto, saya inang mau tanya sama kamu. Saat ini sebentar lagi kalian akan menerima pemberkatan nikah. Inang tanya sama kamu, apakah engkau mengasihi si Dos Maria? Adalah patan nih holong di bagasan kamu. Apa arti kasih menurutmu? Kau bilang tadi kau mengasihi dia. Apa yang kau mengerti tentang kasih? Artinya kau menyukai dia? Iya, hanya itu. Dan dapat tanah adalah patiho. Jadi mula susah penuh di bana, mula marsak ibana doh marsak tuh. Yakin? Itu. Nah. Untuk si Dos Maria, inang mau tanya, kamu mengasihi si Roberto? Iya. Arti kasih menurut kamu dalam hal itu apa? Nah. Iya. Artinya ingat Roberto ya. Tadi kamu katakan ketika kamu katakan di depan orang tua dan seluruh jemaat Tuhan, kamu mengasihi si Dos Maria, artinya ke depan ketika dia susah, kamu juga merasakan kesusahan itu. Demikian juga tadi si Dos Maria katakan dia mengasihi kamu, artinya dia mengatakan di dalam suka maupun duka kami selalu bersama, baik juga mencakup di dalam keluarga besar. Artinya dang hola pe memikiri keluarga si Dabutar pe si Dos Maria, ada doh pribadi memikiri boharo asa denggan tu keluarga Purba. Sebaliknya kau semua ini doh mate. Bisa janji sama enak, ya. Jadi ini depan orang tua loh, nggak main-main. Lihat kamu jadi situ si Roberto hera pucat-pucat di mana hubungan kan pola. Model kemari Tuhan, saya yakin untuk kalian berdua saat ini saya mau katakan pasti kalian mengasihi satu sama yang lain saat ini. Karena kita pesaruhut namun disuku turong ngata masih hahulungan do hita satu sama yang lain. Sudido hita manokon tohodo masih hahulungan do hari. Ale mau disuku tu hita do buktina hita masih hahulungan satu sama yang lain. Odo nago na ulo gabi persoalan di hita.
Ay molohata holongon murado on mandok konon. Alay na maol ima jalan bakol ima nalaho maulahon holong. Alani itu hamuda dua untuk kalian berdua. Firman Tuhan kitab Kolose katakan bahwa kasih adalah sebagai wujud kesempurnaan dari segala sesuatu. Saya mau katakan ketika Tuhan ciptakan Adam pertama sekali di Taman Eden, ketika penciptaan pertama sekali, Tuhan katakan tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Maka lalu Allah menempatkan perempuan itu menjadi teman sepadan dan mereka saling mengasihi satu sama yang lain. Mengasihi dalam artian bahwa tidak ada yang berada di atas dan tidak ada yang berada di bawah. Artinya mereka adalah teman sekerja yang sama, sama tinggi dan sama rendah. Lapatan dan perjulun yang dohonok utuh Roberto. Ketika firman Tuhan katakan ketika engkau akan menerima pemberkatan nikah, kasih adalah dasar bagimu saat ini. Makanya kau berani datang ke hadapan Tuhan bilang, Tuhan aku mengasihi dia. Aku telah menerima kasih-Mu, sekarang aku ingin mengasihi sesamaku manusia. Dan secara khusus kasih itu akan lebih kunyatakan di dalam hidup rumah tanggaku bersama Dos Maria Katarina Borusida Putar di Bagasan Tikyor. Jadi mulu marsa pe bana, gudang pe na di parukil honi bana, manang sebalik na pe ikon satahi sahuluhkan. Ima na parjolo. Nomor dua hon, saya mau katakan bahwa banyak orang mengatakan bahwa mendirikan sebuah rumah tangga adalah hal yang mudah memang. Tetapi yang sulit di dalam perkara berumah tangga adalah menjalani rumah tangga itu sendiri. Sonari do tabu-tabu kamu. Mungkin sonari do tabu Roberto ala di jolo di bapakmu do peho. Ale ke depan kamu akan menghadapi persoalan kehidupan yang lebih nyata lagi ke depan. Sonari neng dohok mungkin nomor dari tabu do peho boy mekelekel boy marebede do namu. Alay mulai masuk dan betama ulah holongui udul-udul hodi kode tua hape halekmu dijabu memikiri segala sesuatu dan solonipe. Ketika persoalan itu datang, kalian sama-sama untuk menjawabnya. Kalian masuk kepada kehidupan, inilah ternyata kehidupan rumah tangga itu yang akan mengalami berbagai persoalan ke depan. Tapi saya mau katakan semua persoalan itu akan selesai kalau firman Tuhan menjadi dasar dari segala sesuatu. Jadi dengan kata lain mau dikatakan, tetaplah tumbuhkan kasih. Terlebih ketika persoalan itu datang, ingatlah kembali kepada kasih Tuhan, datang kepada Tuhan. Amin. Kita berdoa. Moliatele Tuhan, molo di Bagasan Tikyon boy makatai hatami di tonga-tonga di parsauran nami. Itu anak dohot boru di Huriam Roberto Purba, Dos Maria Katarina Borusida Putar di son Tuhan. Dinai maka jongjokon sadaripi naik baru nasida. Moliati Tuhan di suak kodong holong di Bagasan rohana sida. Jadi dia kodo Tuhan akan atoras natok tok maka holongi nasida. Napatuluhon holong di rohana tu anak dohot boru di Huriam. Jalah botohan do Tuhan godang niya kahalujaon naikon niya dopi natoras tarlumobi lahu pasauton bogas niya anak dohot boru di Huriam. Moliati ma Tuhan ala di pahipas hodo pe pamatang doktor dini hasuton nami baik keluarga Purba baik keluarga Sida Putar. Terlumubi keluarga Sida Putar Tuhan siang dua nadau nasida rona sida manopot huta namion jalan magudang akahamaulon naikon di burus nasida lahu manopot huta nami Tanjung Ledongon. Mulai ma Tuhan hipas do na tua nami rap do rombongan ro nasida manopot huta nami di Tanjung Ledongon. Lobi siani magidu hami Tuhan pasu-pasu ma keluarga nami do sude rombongan nasida jalatan lumobian no Tuhan patupon nami ma aka adat habatahon nami na hobar tuha porsion nami naneng hupake hami lahu pasangan pokok magidu hami tuho asa sudi hami boy marlas diroha asa mardalam ture ulang adat habatahoni asa sudi hami boy marlas diroha pos doroha nami Tuhan siana mamuka jalan nama mengunjungi anon ulon nami baik pamasun-masun di Bagas Joromi suang sumri nang ulon adat habatahon nami sudene Tuhan di bata majagai jalan mangaramoti moliati ma Tuhan nang secara khusus tu penganten tujuan narion jaka ulon dari patu panasida
Lamhok manian holong ni rohai Tuhan. Dan mergugu manian anak dohot buri ni uriang. Maka jong-jongkon rumah tangga nasida di bagasan biar maradopoko manang di tiape nasida maringanan. Lehon tujuan merah Tuhan las ni roha di nasida. Marhiti-hiti kapino panalenggan marroha di ngul nasida. Asalam sikop rohani na dua-dua nami mamuji pasangat pokok. Muli ati Tuhan di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Hamu aliaka na pinarhamaw di debata. Ditahiro hamu na do noeng neng marbagas aledang tama halak Kristen marbagas songon si Pilipego. Atong tanyo kamu majulo hata ni debata taringo turuhu ni pardongan saripio ni halak Kristen. Dung ito pa debata jolmay di do iba nama dang denggan sasada bawai pucung. Hubahin man iba na sada buru-buru pangurupi di iba na bahen akuk na. Akuk ni ido Tuhan Yesus. Ganuk na paulakot na niolina iya soalani marmainan na palakupos sado pangalakuk do nang namampuat na sirangi. Somonodo ido debata tu bawai hamu kabawa haholongi hamu mapar di hutamu nabi songon Kristus na makaholongi huriai jala na mangalehon dirina humokopsa unang muruk kamu dopak nasida ikon maroha hamu matongani nasida. Sangat baik kamu nasida songodongan panean di hanguluan nasora sudah. Dungi songonodo di doha tani debata tuaka buru-buru. Dioloi angka perempuan ma bawa nabe songon pangolion na di Tuhani. Ay bawa ido ulu ni parti hutana songon Kristus ulu ni huriai. Ikon botor, porman, toman, mardongan halap pohon. Dohon hadi mau nito di parangini buru-burui. Imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma. Atong somonaka namar parangehon hata ni debata mahamu. Sumulukon para sinirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu. Masih pau neunian mahamu dohot masih asia-asia. Saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangisan yauni doma siap kamu. Alai digijang ni saluhut naik masih hahulungan mahamu. Ai ido rahut-rahut ni nasun denggan. Dungi damai nasihat debata. Ima mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut nabinahen muna marhite-hite hata. Manang papahenan. Toktong mai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Asa ipana mangarajai rohamuna dohot ulau muna. Atong nunggali bagi hamu hata ni dibata tarigo turuh ni pardongan saripioni. Namanukun maahun nuaeng jumolo diho alay panguli Roberto Purba. Olo doho maka jongjokon di jolo ni dibata na boto saluhut. Doho di jolo ni dongan aka na pungu di son. Na di pagidorohamdo si Dos Maria Katarina Borusida Butar na nirimon gabidonganmu saripe. Olo doho makaholongi ipana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gugong uhud mar parangehon parange nabadia Papua halak Kristeko na olo doho mangajuanju dohot hagalionna tungsura humurang parangena jalana sotu pa paulahomu manang tarikonomu ipana paima disirang hamatiak kamu sogot molo naung sadaroham mangoloi saluhut nei dogma.
Namanukun maahu doho diho ale inang dos Maria Katarina Borusida Buta niririt ni si Roberto Purbaon bahen donganmu saripi nauro doho makajongcokon di jolo di debata na poto saluhun doho di jolo di dongan na pungu di son di pangidorohamdo si Roberto Purbaon gabe sinodukmu olo doho makaholoni ibana sian nasa roham dohot marpangalaho nature maradopon ibana dohot marparangehon parange nabadia Papua halak kristekko jalan nasotupa mahilolo ko manang tadi konomu ibana paima disirang hamatiak kamu sogot molo nang sadaroham mangoloi saluhut nei dogma atau naposo ni debata doau namabuan hatana tuhamu marhite-hite guar ni debata ama dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni todi purbadia doahu mandok na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu disodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu didopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasaur homa damena tutodim amen. Sama Dos Maria ya gak usah tegang lagi sudah resmi nikah ya sudah suami istri ya udah sah senyum jauh berbuat nampulah belum jadi ini cincin, ini hanya sebagai simbol, hanya firman Tuhan yang mengikat. Dapatan naning dohono kutuho, sebenarnya ada teologi cincin ini. Buasa kun cincin songonon, buasa dan cincin naas. Ini biasa dinamakan cincin belah rotan, karena ini tidak tahu dari mana awalnya, tidak tahu di mana akhirnya. Ya, jadi kita katakan kalian tidak tahu awalnya kalian akan berjodoh. Hanya Tuhanlah yang kita imanikan. Jadi akhirnya pun harus kepada Tuhan juga kembali. Ya, Berto ya. Mulai pada si Berto Pabot udah. Sudah semang enggak ada? Enggak juga. Enggak ada nabu dari, enggak ada kokoh hatam mana. Ya, enggak apa-apa. Iya. Jangan bandel-bandel bilang. Apa ini hanya akte untuk melengkapi catatan sipil ya. Selamat menempuh hidup baru. Saya siap muda. Saya atau Pinopari. Karena dia memang tinggal, si Tuhan memberkati. Dah Berto dah. Tujuh muda Berto. Baiklah. Marpadan di pasari peoni
Tuhata dongata Roberto Purba dohot dos Maria Katarina Borusida Butar nunga pahotong padan parumatanggon nasida jalan nunga di pasu-pasu Tuhata alani i ita pangidoho matu Tuhata asa mangulu nasida di bagasan Tuhani anggiat gok dame dohot las niroha rumah tangga nasida saya dihanguluhon nasida ma padan parumatanggaw ni anggiat asi rohani Kristus manodangi parumatanggaw nasidai alani ita juhon ma tutuhata sayang giat ma parumatanggaw nasida marujahan di haporsian dohot pakirimon natugutu debata Jehovah saya toktong manasida marsar dohot hatani debata ganupari di bagas nasida alani ita pangiduhon ma tutuhata saya dipargogoi jala di pasu-pasu Tuhata ma Roberto Purba diaka ulauna diurupan ni donganna saripe anggiat ma goar ni Tuhani marsangat jala torok jolma dapotan pasu-pasu ni Tuhan marhite pakobasion dohot ulauna alani ita pangiduhon ma tutuhata di pasu-pasu jala di patogu Tuhata ma ulaun pakobasion ni si Dos Maria Katarina Borusida Butar dohot pangurupion ni sinodukna bahen ma ibana ula-ulam nama korhon las niroha tu saluhut jolma alani ita pangidohon ma tutuhata toras nasida marlas niroha marnida parture ni parumatanggaon nasida di basa-basa Tuhata hahibason nang hasonahan dohot las niroha dinatorasna sadijakon jala diurupi aka alialena dohot sisolhot nama nasida di saluhut ulau nasida asini roha ni Tuhata ma namang gongkomi aka namarholong ni roha dohot na hinahulungan nasida natoktong manangyakon mangotihon dohot mangurupi nasida alani ita pangidohon ma Mari kita sambil pamunguhon pilihan. Ali di bata amanami na di bono gijang hodo hararuan ni saluhut silaw na nadinggan dohok nasa ulibasa na nonitus. Kupasat hami masyan dalahon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati pulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silanon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mandok mahita di tangyang hatopatay ale amanami na di monagijang saya pinarbadi amaguarmo saya Roma harajaonmo saya saut malo moniruham di monotongon somot na di monagijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari sesa madusanami somon panisanami dido sa didongan na mardosa tuhami unang kami tugihon tu pangujunan palua mahami siyang pangako ay hodo na puna harajaon dohod haguguon rodi hasangapon sa liling na amen asini rohani Tuhata Yesus Kristus do tolong ni rohani debata amata
Dohot parsauran ito di porbadiama nama dongani jala masu hamu sadarion rodi saliling nililing na. Amen. Horas manihita saluhutna. Nanti begitu terjadi berbahagia dan sudah di tengah-tengah terlumuruna di tengah-tengah ini dibaca sama-sama lima orang ni hula nami hula na poso saat bulan dua rasa nami mulai tiburan di separuh nami dia muna orang ni hula nami iman berat menguruh tidak anak bahwa parmen nami di bersetikam rasa nami balong sepuluh kita anong sa tong-tong di lagoro alam mo di batu bahani bahwa udah nalas bahwa itu jiyo lima di bagas nami sosok lima orang ni bulan nami nanyabangan rasa nami lau sadari yang mahami mengararat na go tua muna bulan nami sila butar mulai tibulang ma soni mahata siap kami siap peranak Nasa ma tulugan namin sila bulan. Malati matutu di ari sadarion di letur ni ari di ita saluna pajul sahali matuk malati rahami tu kamulani uria nang inang perdita sa keluarga sudah putar saya memahami melatih tuamu akta pemulani uria di sok kita na keluarga sudah putar rakudun maita tubagas ni amang gurukta mata purga butima
Pilihan nomor 207.
marmula menaudi marmula nalikan. Becaran menjawab marmula dan penuma kotak sopa. Wala temawang nung ebek kamu kodang mula-mulai. Asal dia mapangkabian, dia maparhorasan. Pinukani ulat tasadarion, saya jabatan nama masuk-masuk. Jadi asal lihat kami amang, beda mama, godang dia jadi. Jadi mulai tema Tuhan malah kemana di dasar kita. Jalan rumah dibuai huriat kulot di bagai kesadero di masa tanma tuamu hasuhudan kota potong nana araw kita salutan. So ni mah dia mo pangulo ni urina. Ala neng Roma marsompat duamu salu pangulo ni urina nami. Radima mo rada kami pangulo ni urina nami. Pangulo ni hurian nami tung soni pe dalam nai marsompa tu amu pangulo ni hurian nami selalu na do ruas tung soni pe muel tio namu batu pahami asase dong mati termasuk dari kamu bang jual kain nama kamu kain macam kamu macam dari yang mungkin pakai nami anak sipur hari kamu baik udah bilang sipur nami kita harus yang bertio batu pamuhatan berarti orang masih ditio tas baru mau disahara. Dua-dua tu amata nomor 2 di mata anak motor di perbandingan. Mau lihat emak dia mau permasuk nami ngadi bengko kedung kodang alu-alu tu amata di mata. Dan mau se kodang alu-alu tu amata raja nang inata sorry pada. Mau lihat emak ala marmuda do nahudi marmuda nadikan bama godang mula-mula las tuado ma tu godang sopak mau lihat emak nung adi baik kamu godang mula-mula asabiat gabe
lihat perkerasan asa pengadilan daun kami guna hasuton bama udang dia di nama jalo pasuk-pasuk perdoa seribion yang aku nami do perdoa nami di son tunggu saras koa saya bilang bujuran dari keluarga nama bahagia dan sejak bujuran dari tak terlalu lima di julur berapa ala naik pola nami yang aku nami di son baru itu musik kau baru
semangat untuk melayani kita dengan satu pasal tinggal mencoba bangkit pasal doa saribio di anak doa di baromenta saya dia pada dulu juga dari keluarga bahagia tidak dijulurkan terlebih nang dijulur Tuhan Pak terlebih di dalam orang-orang kalau dia bilang apa saat bukan saat kami diamu apalagi siduri kami selalu namin dari kabupaten di Sorong kami nakapamulyo muna 5 na naman kalasot di pamulyo ni Pulang Naposor 5 nakapasok na ingasyon gereda jadi kami dokumentar rada namin ng Manilo kung nagkaktor kami natarong dalan namin kalau pasahat sa silas ni Rohangami Pulang Naposor